Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál lakohi fó komentáriu kona-ba relatóriu fiskalizasaun ba ró Haksolok iha Portugal. Antes ne'e iha tinan 2014, governu aloka ona osan ho valór tokon boot hodi halo konstrusaun ba ró Haksolok, no to'o agora ró ne'e seidauk to'o Timor-Leste. Maibé iha tinan 2022, oitavu governu konstitusionál deside hodi halo revitalizasaun ba estaleiru Atlantic Eagle iha Portugal ho valór euro tokon 20. Nune'e públiku kestiona maka'as, Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika iha Parlamentu Nasionál deside bá iha Portugal hodi halo fiskalizasaun ba ró Haksolok no estaleiru ne'ebé Timor-Leste mak iha reprezentasaun boot liu. Maibé to'o agora Komisaun C la fó sai relatóriu fiskalizasaun ne'e. Nune'e Tersa ne'e GMN tenta konfirma asuntu ne'e ho Prezidente Komisaun C, Cedelize Faria dos Santos, ne'ebé iha momentu ne'ebá organiza delegasaun ba Portugal, lakohi fó komentáriu, ho razaun sei okupadu ho asuntu seluk. Informasaun kona-ba Komisaun C nia fiskalizasaun ba ró Haksolok iha. Ya, depois ha'u ko'alia ne'e ka, agora imi haree hela asuntu sira-ne'e ita akompaña ne'ebé ita hein lai, depois ha'u ko'alia. Tuir entrevista ne'ebé Jornál de Negósiu husi Portugal halo ho jerente estaleiru Atlantic Eagle, estaleiru ne'e to'o agora labele kontinua halo konstrusaun ba ró Haksolok, tanba Timor-Leste seidauk transfere osan restu husi valór ne'ebé estabelesidu ona iha kontratu. Ekipa kobertura, GMN.